Asal deh. Sabar kemana saya? Ini kan benar. Takuk norok bai फाइटे मालाय खेया नरक बाय ओ bolong kuthuk na jagawo tabuk tui belai kaham chini o te hastewa belai no mosangjak hayong kesang gei tongjak tui rok ekdom naithotok ungjak naisidi hingkai takuk songbai kisa kok salanya norok boro phalemani kiba bomo haiklai phalemani puja sekarang nang thogono omo tino ke tibaklai hinjago bahai ke baklai I ayang tio bago yang tio bago hingga omo tini mung no tibaklai do chini kami boro ya tese khamo tongmani jeng tinor dagawo kaisa samungui kaini samung hayang tongkha jeng prisingo phaimani kaitoni kok no jeng boino thalaina hini phailaijamani hingga chini jora tekisa tongkho jeng borok nasinglai tongkho apak pogo sangore kita tukulai zaman. hingkai takuk no mane te kaisa swngnani musu mane boroni hoite norok phale mani bojaga noni kami borong kha. Ani para kita Pakistan sana sakai meniko tokok sih abo koi area ni kelayo sini para Pakistan hinja uta. Mane Pakistan hini bumung farja kota. Engko Mane baksa kai hini mano nene Pakistan mane India ni baire pan hini mano. Hai pano nini yo para hingkai India bising no kaisa Pakistan hini bumung ta. Atuje bolong menteri tei tibrasa hamkrai menteri sini boron genang nep sini yang ni borok kai jeng kuno somoyo sapando kere hingga hingke sapando kere kai jeng chotai no pano sapan senam jeng tuku na hingke tukui mano jamon iko mo hagero busa kui mano jeng kuno somoyo sini borok to jeng to salta samung kelayo salta sawo omo haji do hingkai rang rok asa kulo yang itu hingkai takuk no norok phaimani hingkai bahai ma tongkhani ni bokhawa lukurok no nang bok no एकदम छाटुं कुटुं एकदम छाटुं कुटुं hingkai oro just norok berainani bagai simin phayo kiba oro tam man thok emne khai chungoro jaga phaimani to chungo jaga bolongo chung poila mandar kok lekha engke aboni ya bolo chung lai phang rok tan lekha engke bakhaba I chini beri rok tongbayo oi bukuk songne baksa sikamo khotolai tongo baksa loti kholnai kholo dai arom nai rombo omai ke je man mane abono kisa musu chung tinoro jaga o chawi thangai je barang mono khai janden nogo thangai big bosarok wai nogo thangai songo chalai khatai ko mohai noka hingkai takuk barang khai chung khana bador tikle pan phal kata takuk bele kana hambai hingkai nono laso kok sanani musu mane hingkai norok koita norok kifil nai jeng iko mo samung paike no sini iko sini na hajira ni bus kakhe no jeng kipilai kata iko norok bo samoyo phaimani kiba jeng ekdom phongai sisiri pile pala bakhe phaimani hingkai takuk no bele hambai Kok sariya wasing tete bas khatika. Anu kata sardi. Anu bu. nan thar pe jang mo lekhai khana oi ana baba te heme ta to bukuk nono ka kaisa singnan musung norok wa sungo tam khlai mane Mo wasung ok ngeseng. Ami he khangra ro asuro ro bu ngata ang rom toma khke ba. Sikamu khota jong buta. oro sikamu rong manu na Ha? sikamu rong manu na Manu sikamu manu. omokhe chini tibrasa siri sitini hoite chini traditional chamung je agi serai puruna